Kāiga ʻe mamata mai ʻi te televisio ʻi te afiafi nei, ʻe kua fakaʻapaʻapa atu. Mālō pē siʻakotou kātaki. Chers téléspectateurs de Wallis et Futuna la Première, bonsoir et meilleurs vœux pour cette nouvelle année. Cʻest toujours avec un grand plaisir que je vous retrouve et bienvenue dans Talanoa 2020. Pour la nouveauté de cette année, Talanoa et NC Première ont eu la collaboration et surtout ont pu recueillir quelques témoignages de la diaspora vivant en terre calédonienne que je remercie chaleureusement ici pour leur accueil. Et pour notre escale de ce lundi 9 mars, nous allons commencer avec monsieur Sosefo Fetuʻufolau Falaeo, que nous allons retrouver juste après la rubrique de Kasoagali Manufekai et la directrice de lʻécole dʻAhoa, madame Hanisi Sualese. Kāiga ʻe mamata mai ki te televisio ʻi te afiafi nei, ʻe kua fakaʻapaʻapa atu. Mālō ʻaupito siʻakotou kātaki, pea mālō foki pea mo te agatonu mai ʻi te Talanoa ʻi te afiafi ʻaenī. Ka kotou sio mai kua halahala kāiga, koteʻuhi kua lahi fau pē ia te fiafia ʻi te ʻaluʻaga pea mo tatatou felāveʻi. ʻUluaki age lā kāiga ʻi te afiafi nei, neʻe maʻu he faigamālie ke tōtō atu ki tuʻa puleʻaga ʻo kumi mai ia he ʻu logo pea mo fai ia he feleu mo he ʻu tamai pe ko he ʻu faʻē. Koia ʻe tou kamata ʻi te Talanoa ʻo te taʻu ʻaenī, pe ko te vāhaʻa ʻaenī, ʻaki he felogoi mo te tamai ʻaenī silou ko Sosefo Fetuʻufolau Falaeo. Kaʻe muʻa anai kāiga ʻo hakotou mamata mai ki tamā felogoi, tou fakalogo age ki te kumi logo ʻa te fafine ʻaenī ko Kasoagali Manufekai, te Lea ʻa ʻUvea, fakatahi pea mo te pule ʻo te faleako ʻaenī ʻo ʻAhoa, ia Sualese Hanisi. Kāiga, mālō ia te kātaki. Ko Talanoa kua toe foki mai ʻi te taʻu foʻou ʻaenī ʻo hoko atu ia tana gāue ki te taʻofi pea mo te vaevae ʻo talamanatu peʻe ko fakakaukau ʻo ʻuhiga pea mo te Lea ʻa ʻUvea. ʻE tou fakatahi lā ki ai pea mo Sualese Hanisi, ʻe faiako pea toe pule ʻi te faleako ʻaenī ʻo Sagato Ieleneo ʻi ʻAhoa. ʻE fakamālō atu Sualese ki siʻau kātaki pē ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō ia Kasoa ia tau faʻa kātaki pea mo te tuʻulaki ʻo te gāue ʻo feia pē ki ʻou tuagaʻane gāue. Kua mahino kia koe Sualese ia te kumi logo ko te talanoa pē ki te lea fakaʻuvea. He ko he koloa fakafenua ʻa tātou ʻe maʻua ke tou taupau foki pea tou toe akoʻi ki te taʻi tupu kei muli mai. Koteā ia tau taʻofi ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo he lea ʻo he fenua? Mālō ia Kasoa. Ki te ʻaluʻaga pea mo te fehuʻi kua ke fakalavelave mai, ʻe faigataʻa ʻaupito pea toe pelepelegesi ia tona faʻahiga tali atu naʻa tuʻa kautā fau, kaʻe tuku pē ke ʻavatu ia te manatu fakafānau ʻaʻaku. Ko te lea fakaʻuvea ʻa tātou, kapau neʻe kita tupu ake ko kita ko te ʻUvea, pea kita tupu ʻi ʻUvea nei, pea au ui maʻaku, ʻe au mate ʻaki pē taku lea. Pe ʻe au gāue ʻi tuʻa puleʻaga pe ko fea pe ko fea, kaʻe au palalauʻi pē taku lea. ʻE ke faiako pea ke toe pule ʻi te faleako ʻaenī ʻo Sagato Ieleneo ʻi ʻAhoa, Sualese, koteā ia he ʻu fakatuʻutuʻu gāue fakakaukau neʻe kotou nonofo ai ʻi te ʻu taʻu kua hili atu? ʻIo, au ʻamanaki ʻe ke palalau ʻuhiga pea mo toku faleako, ko te faleako masiva nei ʻaki pē ia tamatou fetokoniʻaki fakafaiako ʻaki ia faigataʻaʻia neʻe matou tau ki ai ʻi te lea fakafalani, neʻe matou hola leva ke haofaki matou e te lea fakaʻuvea. Pea ʻaki ia tamatou sio ki te ʻaoga ʻo te lea fakaʻuvea ʻe na haga ʻo haofaki ia te faigataʻaʻia ʻe tau mo te ʻu kiʻi fānau ʻe faigataʻa te lea fakafalani ki tana mahino, ʻe maʻuhiga ʻaupito ia te lea fakaʻuvea. Neʻe ko tamatou fakakaukau ʻi te taʻu ʻaenī kua ʻosi, ʻe moʻoni ʻe ʻi ai ia te ʻu hola gāue ʻo matou ʻe tuku mai ke matou fakahoko ʻi te lea fakaʻuvea, kaʻe neʻe matou toe hilifaki leva ki ai ia te feliafā fakaʻuvea, teu fakaʻuvea, aga fakaʻuvea, palalau fakaʻuvea, meʻa fuli ʻo te lea fakaʻuvea neʻe fakaʻulu ki te ako ʻaia, ʻo toe teu fakaʻuvea pea mo te ako ʻa te faiako ki tona foaki ʻaē ki te ʻu kiʻi fānau. Pea hili te koga ia ʻaia pea matou toe hilifaki atu ki ai ia te felianima hili hoʻatā fuli, mai te hola 2 ki te hola 3 vaelua, ʻe ulu fuli e te ʻu kiʻi fānau ʻaenī ʻo faigaoʻi ʻi tuʻa, pe ʻi te matematika, pe ʻi te fakafalani, kae ʻaki ia te lea fakaʻuvea. Koteā te ʻu faʻahiga faigataʻaʻia, Sualese, neʻe feala ke kotou tau pea mo ia? Ko te ʻu faigataʻaʻia māhani pē ia ʻaē tau pea mo te faleako fuli, he mole hala he faleako ia mo te ʻi ai pē tona ia kiʻi faigataʻaʻia. Ko te ui ʻaē ki te faigataʻaʻia, ʻa kita pē ia faiako kua kita poto pē kita ʻi te taʻofi ia te ʻu aga mālohi ʻa te ʻu kiʻi fānau, tahi ʻaia faigataʻa. Pea ki te faigataʻa leva ia ʻaē ʻuhiga mo te mahino mo te palalau ʻaē ʻa te kiʻi fānau, ʻa kita pē leva ia te faiako ia te kumi puleʻaki moʻo haofaki ia te koga ʻaia. ʻE ke toe kau, Sualese, ki te ʻu nima gāue ki te lea fakaʻuvea. ʻI te temi nei ʻe feala ke ke lau ʻe kau ʻatatou lea fakafenua ki te ʻu lea ʻaē ʻe maʻuli, he kua toe hā mai foki ʻi te temi nei ia he ʻu kupusiga lea foʻou? ʻIo, ko te fehuʻi ia ʻaia ʻe au fakaʻio ki ai, mai tona ʻaluʻaga ʻaē kua ʻave foki lā ia te lea fakaʻuvea ʻo kau ʻi te ʻu sivi ʻaē mai te lise. ʻE maʻuli ʻatatou lea, ʻi taku foki ia ui tokotahi ʻe maʻuli tatatou lea, he ka tou fesioʻaki pē tatou ʻUvea pea tou fepāuiʻaki, pe tou nonofo ʻi tuʻa puleʻaga pe ko Falani pe ko fea, ka ke sio pē koe ki te lanu ʻo te ʻUvea ki tona teu, pea ko tatou ko te kau ʻUvea ʻe foʻi maʻuli lelei pē tatou. Kua ʻi ai ia he laka kehe ki muʻa ʻo te akoʻi foki ʻo te lea fakaʻuvea fakafutuna, Sualese, ʻi te ʻu faleako, he kua ʻi ai ia he ʻu tohi tānaki lea fakafalani fakaʻuvea, pe fakaʻuvea fakafalani. Koteā he tahi atu ʻu puleʻaki ʻe ke manatu ki ai ki te hoko atu foki ʻo te taupau ʻo ʻatatou lea fakafenua? ʻIo, ko te koga leva ia ʻaia, Kasoagali, ʻi taku fakakaukau tokotahi mo taku fakaʻamu, ʻe mole au loto au ke pulihi ia te lea fakaʻuvea ʻi te ʻu vaega ʻaenī ako liliki, tāfito lā ia te ʻu kiʻi vaega liliki ʻaenī ʻe hoki hū mai, he tahi haʻu pē te kiʻi tamasiʻi mo tona senipa. Pea ko te ʻalu ia ʻo te foʻi maʻuli ako ʻo te ʻu kiʻi fānau ʻo kaku ki ʻoluga, au ʻamanaki au mo taku kole fakamatemate ki te kau pule ʻo te telituale, pe ko ʻUvea nei kātoa, ke ʻaua naʻa puli te fakaʻuvea. Moʻo fakakoloa ake pē leva ʻo siʻota temi felogoi, Sualese, koteā leva ia hau faʻahiga mahino ki te kupusiga lea ʻaenī ko ʻaliʻaliki? ʻIo, ko ʻaliʻaliki, tuku pē ke ʻavatu taku mahino tokotahi ʻaē ʻaʻaku, ko ʻaliʻaliki hagē foki lā ʻe au sio atu foki ki he tama ʻe haʻu ʻe matalelei, pea kua ui pē au ʻe ʻaliʻaliki, pe ko he taʻahine, pe ko he tahi pē ia ʻaē au sio ʻe matalelei, au mahalo ʻe lagi ʻalu ai pē ia te kupu ʻaia. ʻE fakamālō atu, Sualese, ki te ʻaluʻaga ʻo tau fakafaigafua mai ia te kumi logo. Koteā leva ia hau fakaʻamu ki te hoko atu ʻo te akoʻi mo te taupau ʻo te lea fakaʻuvea? Ki tona leva ia hoko atu ʻaē pē neʻe au fakaʻamu ki ai te temi neʻe tā ʻuluaki palalau ai, Kasoagali, ko taku fakaʻamu ke tuʻu ai pē ia te ako ia ʻo te lea fakaʻuvea ʻi te ʻu kalasi mālalo. Fakaʻamu ki te ʻu kalasi ki ʻoluga ke lelei kehe age lā te ʻaveʻave ia ʻo te lea fakaʻuvea ʻa te kau taʻahine ʻaē kua maʻu pepa māʻoluga ʻi te fakaʻuvea. Pea kāiga, ko te gataʻaga atu lā ʻaenā ʻo he kumi logo neʻe fakahoko ki te fafine ʻaenī ko Sualese Hanisi mai ʻAhoa, ʻo ʻuhiga pea mo te talanoa ki te lea fakaʻuvea. ʻE mātou tau ʻi nei pea mo ʻofa atu. Koia kāiga, ʻi te lakaga leva ʻaenī ʻe au fakaafeʻi atu koutou ke koutou mamata mai ki te mā felogoi pea mo te tamai ʻaenī ko Sosefo Fetuʻufolau Falaeo ʻi te foyer ʻo ʻUvea pea mo Futuna. Koia kāiga, ʻo hagē pē ko taku fakahā atu ʻi te kamata, ko te talanoa ʻo te afiafi nei neʻe tōtō mamaʻo atu leva. ʻE fai fakahagatonu atu ʻi te foyer ʻo ʻUvea ʻi Kaletonia. Neʻe maʻu ia he faigamālie ke fai ia he fakahoha ki te tamai ʻaenī ko Sosefo Fetuʻufolau Falaeo. Sosefo Fetuʻufolau Falaeo, ʻe kua fakaʻapaʻapa atu ʻi te afiafi nei. Mālō ia tau kātaki, pea mālō foki pea mo tau tali fakafaigafua ia te fakahoha ʻa Talanoa. Mālō Malia Nive. Te fai mai he fakafelāveʻi ʻuhiga pea mo tau folau, ʻuhiga pea mo te temi. Ia mālō mo tau kātaki te tuʻulaki ʻo te ʻu gāue fakapuleʻaga fakafenua ʻe ʻaoga ki te maʻuli ʻo nātou ʻe maʻuli ʻi ʻUvea mo Futuna. Pea feia kia mātou ʻUvea mo Futuna ʻe maʻuli matāpule ʻi Kaletonia nei. Koia kāiga, ʻi muʻa anai hokotou mamata mai ki hama feleu fakatautā mai, tuku pē kau tuku fakanounou atu ia te hisitolia ʻo te tamai ʻaenī ko Sosefo Fetuʻufolau Falaeo. Neʻe gāue ia ʻi te nikele lolotoga taʻu e 32, pelesitā ʻi te foyer ʻaenī ʻo ʻUvea, ʻaenī lolotoga fai atu ai ia te talanoa ʻi te afiafi ʻaenī. Toe faipule foki ʻi te palokia ʻaenī ʻo Muʻa taʻu e 44, pea toe pule foki kāiga ʻi te tiasolo, ko te tagata tauhi lotu lelei. Ko lagi kātoa pē Fetuʻufolau ia te ʻaluʻaga pea mo te vaevae ʻo tou maʻuli, kae kapau ʻi he koga ʻe tōtō, ʻe mātou fagono atu ke ke fakakātoa mai. Mālō, ʻe mole he koga ia ʻe tōtō, kua kātoa pē ia meʻa fuli ʻaē kua ke tuku mai. Sosefo Falaeo, kua mahino foki ko koe neʻe ke maʻuli ʻi henī pea mo tou kiʻi fāmili. Fakamatala mai ki te kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi pe koteā ia tona tupuʻaga. Ko te maʻuli fakafāmili ʻaenī ʻe tā palalau ki ai, ko te meʻa ʻa te maʻuli fakafāmili, mole nau kehe anai, pea kehe mo te ʻUvea mo te Futuna, neʻe maʻuli Kaletonia nei. Ko he meʻa faigataʻa. Faigataʻa ki te temi ʻaia ʻa mātou, ʻaē ko te tamai mo te faʻē neʻe haʻu mai ʻUvea, neʻe mahino pē kia koutou, ko te ako foki neʻe hoki mālohi mai ki te temi ki ʻamuli ʻi te fakafalani. Kae logo pē te ʻu faigataʻa ʻaia, ʻaē neʻe faiga ai pē te tamai mo te faʻē ki tana ʻu fānau ke ʻave ke ako. Pea ko ia neʻe tō lelei pē te faiga ʻa te tamai mo te faʻē, logo pē te ʻu faigataʻa neʻe felāveʻi mo ia, kae neʻe loto mālohi ke ʻave tana fānau ke ako. Ko te ʻuhiga ʻaia ʻo te maʻuli ʻo te tagata ʻUvea mo te tagata Futuna, ʻe faiga ai pē ki te fānau ke ʻi ai he ʻaoga pe ʻi ai he maʻuli foʻou ʻe hoko atu ʻi tanatou maʻuli. Neʻe feafeaʻi Sosefo Falaeo ia te kamakamata ʻo te maʻuli ʻi te fenua matāpule ʻaenī? Ko te maʻuli ʻaē ʻi te fenua ʻaenī, ʻe hagē pē foki ia ko tomatou ʻUvea foki ʻi te meʻa ʻaē neʻe mole heni motokā. Ko te meʻa pē fai e te kāiga ʻaē nofo ʻi mo nātou ʻe nofo mamaʻo, ko te heka ki te uka, ʻo kumi mai te maʻuli ki te marché ʻaē fakatau magisi, ki he kiʻi moʻi magisi. Pea ka feohi mo te ʻu koloa ʻaē ʻe ʻi tanatou puleʻaga, pea ʻe faigafua te kumi ʻo te magisi fakapapālagi ʻuhiga mo te maʻuli. ʻI taku fagono atu pea mo te ʻiloʻilo leva ki te ʻu taʻu ʻaenī neʻe ke maʻuli ai ʻi te fenua ʻaenī ko Niu Kaletonia, neʻe lahi ʻaupito foki ia tau maʻuli pea mo te kāiga, neʻe ke faipule, pea ke toe taki foki ʻi te tiasolo, pea neʻe ke toe gāue foki ʻi te nikele. ʻE faigafua faipule ia te temi ʻaia? Ko te faʻahi ʻaia, Malia Nive, kapau leva ʻe loa foʻou taku palalau atu, kae tonu pē kau palalau atu ki te koga ʻaenī. Ko te ʻuhi ko te maʻuli ʻa mātou ʻi te temi ʻaia, hagē lā ko te ʻapi ʻaenī, neʻe mole foki he foyer. Kae ki te ʻaluʻaga ʻo te fakakaukau ʻa Pātele Sagato mo mātou ʻaenī pule, pe mole feala ke fai he kole ki te puleʻaga pea mo te province, pe ke foaki mai he kele kia mātou. Pea ko ia neʻe foaki mai e te kele e te puleʻaga pea mo te province ki ʻUvea mo Futuna, pea feia mo Tahisi. ʻAenī lā ʻe tuʻu ai te fale ʻaenī, pea tuʻu ai mo te fale Tahisi, ʻa te kau Tahisi. Pea ʻi te foaki mai ʻo te kele, neʻe kole leva e mātou te kiʻi fala, pea neʻe foaki mai e te province, pea toe foaki mai e te puleʻaga, kae neʻe fakahā mai mai te puleʻaga mo te province, ʻe tonu ke kumi ke ʻi ai he pā ʻa ʻUvea mo Futuna ki te meʻa ʻaenī, ko te 3 miliona. ʻIo. Pea ko te 3 miliona ʻaia, neʻe mātou vaevae pē ia palokia ʻaē nima ke maʻu te 3 miliona ʻaia, mo kamata ʻaki ʻo te gāue. Pea neʻe mātou faiga pē ʻo lava, pea feia mo te ʻu meʻa ʻofa neʻe tuku mai e te puleʻaga, mo te ʻu meʻa ʻofa neʻe tuku mai e te province ʻo ʻuhiga mo te filaga ʻo te gāue nei. Koteā ia te ʻu gāue maʻuhiga neʻe laga ʻi te temi ʻaē neʻe ke taki ai ʻi te palokia ʻaenī ʻo Muʻa, Sosefo Falaeo? Ko te ʻu gāue maʻuhiga ʻaē ʻi te palokia ʻaē ʻo Muʻa, ʻe hagē pē ko nātou ʻaē ʻi te takitahi palokia, ka toe ʻihi neʻe mātou fakatahi tuʻumaʻu ki te fale ʻaenī ʻo fakasiosio tatau te maʻuli ʻa te ʻu palokia ʻae tolu ʻi ʻUvea, pea mo te ʻu maʻuli ʻo te ʻu palokia ʻae Futuna. Neʻe mole feala ki he tahi ia matou ʻi te temi ke tō kehe. ʻE matou fakatahi ai pe te komite ʻUvea mo Futuna, komite ʻa Futuna ki heni, ʻo fai puleʻaki ki te maʻuli fakatahi, pe feafeaʻi ʻi tona faʻahiga fakahaʻele, pe feafeaʻi ʻi te ʻu felāveʻi. Koia neʻe ʻi te meʻa ia neʻe mahino kia matou, ʻe matou toka lelei, pea matou faifaitahi, pea matou feiloaʻaki te ʻu meʻa fuli ʻe fai ki te kāiga fuli. Neʻe feafeaʻi ia te felogoi ʻaeni ia koutou ʻaeni ko te kau ʻUvea, pea mo te ʻu lanu ʻaia, hage la ko natou foki ʻo te fenua ʻaeni? Io. Ko te felogoi ʻaia neʻe maʻuli tona felogoi te politiki. Koteʻuhi ko te nofo ʻae ʻa ʻUvea pea mo Futuna ʻaeni, neʻe mole ʻateaina ki he magaʻi politiki e tahi. Neʻe tahi alu ʻi tana manatu. Koteʻuhi ko te meʻa ʻaia neʻe matou ʻateaina ai, neʻe mole matou fakamaʻua ʻUvea mo Futuna, ʻe matou ʻae taki ki te politiki ʻae neʻe matou taofi ki ai. Neʻe tuku pe ki te ʻateaina ʻo te tagata ʻUvea mo tagata Futuna ki te politiki ʻe ina filifili. Pea koia la neʻe mavaeua ai te kau ʻUvea, kaʻe neʻe nofo ai pe te kaugamālie mo te pāti ʻaeni ʻa te faʻahi mataʻu, ʻi te temi neʻe kei nofo mai ai ia Lafelea, ʻo hoko mai ai mo te temi ʻaeni, ʻo aʻu mai ki ʻaho ʻaeni, ia natou ʻae neʻe natou fakahoha te tuʻulaga ʻaia ko te tepite ʻo ʻuhiga mo te fenua nei. ʻE faigafua Sosefo Falaeo ia te faʻifaʻitaki ʻo tatatou agaʻi fenua ʻae ʻi ʻUvea ʻi te fenua matāpule ʻaeni? Mālō. Ko te faʻahi ʻaia mole he fakafihi ki ai. Koteʻuhi ʻe matou lolotoga nei, neʻe matou lolotoga taimi tona taupau ʻo te agaʻi fenua ʻi heni. He ko totatou fakaʻapaʻapaʻiʻaga ʻaia, pea ko te taʻalekaʻaga ʻaia ʻa tatou, pea ko totatou mahuʻiga ʻaia ʻa matou ʻi te fenua ʻaeni, ʻo hage pe ko ʻUvea. Pea ʻi te ʻaluʻaga ʻa te sio ʻa matou, ʻa matou ʻa ki te temi, neʻe hage ki te taʻi tagata ʻaeni tupulaga, ʻe natou hage natou sio foki ai, pe fia fai ai, pe mole fia fai ai. Kaʻe ʻi te temi ʻaeni ke matou neʻe ke au fono ai mo natou fuli te ʻu komite, ko te meʻa pe neʻe matou palalau ki ai. Fakalalata mai ia tatatou fānau ki te ʻu meʻa ʻaeni, koteʻuhi ʻe tonu tatatou agaʻi fenua ke taupau. Koteʻuhi ko te agaʻi fenua heni ʻe fakaʻapaʻapa ʻosi ia te kau papalagi mo te kau ʻuli kia tatou, ʻuhiga mo te agaʻi fenua. Ko te maʻuhiga ʻaia ʻo tatatou agaʻi fenua kia matou, pea toe maʻuhiga ki te ʻu lanu kehekehe ʻe maʻuli ʻi te fenua nei. ʻE feafeaʻi Sosefo Falaeo ia te faʻahi ʻaeni ʻo tatatou lea fakaʻuvea ʻa tatou ki te ʻu fānau pea mo te ʻu mokopuna ʻaeni ʻo tatou ʻi Kaletonia nei? Mālō. Ia au taku sio fakahagatonu ki te lea fakaʻuvea, ʻe kovi tona fai ʻi Kaletonia nei. Pea ko tona tupuʻaga, hage la ko matou, ko tamatou ʻu fānau, ʻe olo age ki tomatou ʻapi pea palalau fakaʻuvea foki matou. Koteʻuhi ʻe mahino mai kia matou mo, pea hoko leva mo ʻanatou fānau. Ko natou ʻaia ko vosi, koteʻuhi neʻe natou ia ko matou fānau, neʻe matou palalau. Pea hoko ʻanatou fānau, kua ʻi ʻaulaga fakapalalau fakamau, pea toe palalau fakapapalagi ʻanatou mātuʻa. Ko te tupuʻaga la ʻaia ʻo te meʻa felogoi ʻo te fakaʻuvea ʻae ʻi heni mo te fakaʻuvea ʻae fai mai ʻUvea mo Futuna. Pea ki te meʻa la ia ʻae, kia au ʻi taku logo tuʻumaʻu ki te fakaʻuvea ʻa natou ʻae heni. ʻE ʻi ai te ʻu tamaliki mo te meʻa mo koto lelei te fakaʻuvea, kaʻe tokolahi ʻa natou ʻae mole felogoi tanatou fakaʻuvea mo tona puʻaki mo kotou ʻae maʻuli ʻi ʻUvea. Neʻe au logo talanoa Sosefo Falaeo ia te faʻahiga faʻifaʻitaki ʻo tatatou aga fakafenua e koutou ʻi te ʻu temi ʻae, neʻe moʻoni pe ia ʻi te ʻu temi ʻae, ko te temi nei ʻe mole kei tatau leva mo te ʻu fānau. ʻE moʻoni. Ko te temi foki ʻaeni kua hau te temi ia. Pea kua faigataʻa kia natou ʻe hage ia kua tafito te kaugamālie. ʻE kua hage ia kua fakatōtō natou ki te maʻuli fakafenua. ʻE faiga natou tona fakatōtō, kaʻe ko te meʻa pe matou manatu ki ai, ʻe mole matou loto foki ia matou mātuʻa, fai mo natou ʻaeni kei lolotoga tou mālohi, ke ʻaua natou fakapikopiko ki te taʻofi ʻo totatou maʻuli fakafenua, he kua matou ʻiloʻi, ko te fakaʻapaʻapaʻaga ʻaia ʻa matou ʻe maʻuli ki matāpule ʻi Numa nei, mai te kau papalagi, ki te ʻu lanu fuli, ki te gātou ʻae ʻo te kau ʻuli ʻo te fenua nei. ʻI te ʻuhiga ʻae Sosefo Falaeo neʻe ke nofo taʻu 44 ʻi heni pea mo te tuʻulaga ʻaeni ko te faipule. Koteā ia tau ia fakasiosio pea mo tau taʻofi ki te faʻahiga faʻifaʻitaki e koutou ia tatatou aga fakafenua, ʻo hage la ko te toʻotoʻoga ʻo te kava, peʻe ko te koga la ʻaeni ʻo te ʻu ʻavaifo? Io. Ko te matou ʻae, mole au talanoa atu leva ki Futuna, he kau talanoa atu leva ki ʻUvea. Matou fuli ʻae pule palokia, kua takitahi pe ia te palokia mo tona kau faikava. Age la ko he meʻa ia hoki te palokia muʻa, ko te kau tupulaga pe ʻa muʻa, natou fai te kava ʻo te ʻaho ʻaia. Pea feia ai ki Hahake, pea feia ai ki Hihifo. Pea ki te ʻaluʻaga la ia ʻa te faʻahi ʻaia, ʻe maʻu malie pe ia matou felotoleleiʻaki ki te teuteuʻi ʻo te kava, kehe pe ke matou sioʻi ke tonu ia tona aga fai, pea mo tona ʻu fai foki ʻa ʻUvea. Koia la ʻae au fakahā atu ki te koga ʻaia, ʻe matou teuteuʻi fakamatou, pea matou mulimuli pe ki tona faʻahiga aga fai ko matou mahani ki ai ʻUvea. ʻE heʻeki ia matou ʻi tamatou palalau, pea neʻe au fakahaga ki ai ʻi te ʻu faʻahiga ʻae neʻe fai, he hage leva ʻi he meʻa kua fuli he te taʻi tagata, kae matou fakatotonu. Matou fakatotonu, fakahaga kia natou ʻaeni, ʻaua takotou haga fuli he te meʻa, he mole felogoi pea mo he. Pea tahi ʻe tonu ke tou tauʻaga ia koutou ʻaeni ʻe gaue ʻi te ʻu meʻa ʻaeni ki te fai ʻo te ʻu toʻotoʻoga, he ʻi ai te hahaʻi ʻe haʻu mai ʻUvea, ʻe natou ʻiloʻi te hala ʻae ʻe kotou fai, pea tuku gakovi ai matou ʻaeni, pe ko tamatou meʻa neʻe fai. Koia foki. Koia la te ʻuhiga ʻo te koga ia. ʻI te ʻaho vai fo, ʻe au ʻui atu pe ko taku pe logo ʻi te kau palagi mo te kau ʻuli, matou feʻiloʻiʻaki, talanoa natou ko te agaʻi fenua ʻa tatou ʻaia, ʻe kehe ʻi te fenua fuli pea ko he agaʻi fenua fakaʻapaʻapa. Tafito la ki te nofo ʻa te hahaʻi ki lalo, kae hifo ia te mate mo tona ʻu toʻotoʻoga fuli ʻe tonu ke fai, ʻae ʻe kua mate. Pea te koga la ʻaia, ʻe ʻi ai tona tautau fai ʻe leva ʻe ʻi he hage leva foki ʻena fetogi. Pea kia au ia ʻa toku palokia ʻi te meʻa ʻaia, ka fetogi pea tahi pea ko te tagata ʻaia au alu pe ʻo tokoni ki ai, tuku tau fetogi. Mulimuli ki tona fai ʻae ʻUvea, he nounou, pea matalelei, pea mataʻaliki. He kapau leva ko tau haga pe koutou ʻo fuli ki he ki poto ki he meʻa, pea ke ʻamu ai koe ʻi loto, kua ʻuli ia. Kua ʻuli te toʻotoʻoga ia, he ʻi ai tau manatu kehe, ʻe ke ʻamu mai koe ki loto, ʻo fiofio ia pea mo te lelei ʻo te toʻotoʻoga ʻae neʻe fai, ʻo ʻuhiga mo te kilisitiano ʻae tonu ke tanu. Koia la te ʻaluʻaga ʻo te gaue ʻa matou ʻae neʻe faipule, ʻo ʻuhiga pea mo te tauhi ʻo te toʻotoʻoga ʻaia, ʻe tonu ai pe ke matou hene ke matou felogoi mo te ʻu pule faipule ʻae. Maʻu takotou fuli ʻi te fakatotonu ʻo te ʻu tō hala ʻo te koga. Koteʻuhi kapau tou fuli tatou ʻi tona fakatotonu, pea mole felogoi te meʻa ʻe fai ʻi Numea nei mo te meʻa ʻe fai ʻi ʻUvea. Koteʻuhi he nounou leva tona fai ʻi ʻUvea, kae loa tatou. Koia neʻe au fakahaga kia namatou palalau mo kole age kia natou, kotou fakanounou ia te toʻotoʻoga, he hoki mataʻaliki, mo ka ʻe nounou, pea tonu mo matalelei ki te hahaʻi. Sosefo Falaeo, ʻi tatatou nofo ʻaeni ʻa tatou fakanumelo, ʻe kaugamalie age ia te kaiga ʻo ʻUvea pea mo Futuna ʻe maʻuʻuli ʻi Kaletonia ʻi ʻUvea. Kotea la ia tau taʻofi ʻa koe ʻi tou ʻuhiga ʻae ko koe ko te tamai pea neʻe ke taki foki lolotoga he temi loaloaga ʻi te palokia ʻaeni ʻo Muʻa ʻo aʻu mai pe la ki te ʻaho ʻaeni? Ko te tupuʻaga foki ʻo te kaugamalie ʻa ʻu meʻa Futuna ʻi te kamata mai, ko ke ʻiloʻi pe Malia Nive. Ko te hahaʻi fuli ʻi te sio ki te faigataʻa ʻa ʻUvea mo te mole maʻu ʻo ni gaue pea mo te maʻuli. Koia neʻe kua lahi ai ia te haʻu ʻae ki heni pea maʻuli ai. Pea ki te sio la ʻae ʻaku ki te temi ʻaia, ko te tahi ʻu kaiga fuli pe kua kaku mai ki heni ʻo maʻu te ʻu lelei ʻo te feʻanui pea sio ki te ʻu meʻa ʻe ʻaoga ki tona maʻuli pea mo tana fanau. Koia ʻae kua tupu ai te kaugamalie ʻo te fenua nei. Kotea ia te ʻu lelei ʻaia, Sosefo Falaeo, ʻe ke lau mai ʻe feala ke maʻu e matou kapau ʻe matou ʻomai ʻo kumi maʻuli ʻi Kaletonia nei? ʻUluaki pe ke tau mai ki heni, ke maʻu hau kiʻi gaue. Maʻu hau kiʻi gaue, pea ke tahi ʻae meʻa, ke maʻu hau kiʻi gaue, ke sio ki te matani gaue ʻae mole lelei, pea ke toe sio ki he tahi meʻa ʻe feala ke hola ki ai, naʻa ʻe fehola ki te kumi gaue. Pea feala koia ia, ʻe tupu ai te maʻuli ʻo te maʻuli ʻo te hahaʻi ʻaeni. Ko tanatou sio he gaue neʻe natou kau ai, mole feʻunga tona kiʻi totogi. Pea na ʻiloʻi te gaue ʻae ʻe ʻi ai tona siasia, pea faiga tona alu kole, pea mole feala ke hu ai. Ko te ʻuhiga ʻaia te feholaʻaki ʻa te kaiga ʻUvea mo Futuna ʻae maʻuli mataʻapu nei, ʻo ʻuhiga mo te kumi ʻo te maʻuli ki te hoana, pe ko te fanau, pe ko te ʻu mokopuna. ʻO ʻuhiga mo te hoko atu. Sosefo Falaeo, ʻi te taʻu ʻaeni ka haʻu ʻe feala leva ke fakamanatu ai ia te kua katoa ʻo te taʻu 60 ʻo te tohi lao ʻo ʻo ʻUvea pea mo Futuna ʻaē foki neʻe fakamoʻoni ʻi te taʻu 1961. Ko te tohi lao ʻaia ʻe mahino neʻe ke kau foki ia koe pea ʻe ke nofo mo he ʻiloʻilo ʻo ʻuhiga pea mo te koga ʻaia neʻe ke kau ai. ʻE feala la ke ke tuku nounou mai pe ia tau taʻofi ʻo ʻuhiga pea mo te faʻahi ʻaia? Ko te tohi lao neʻe ko matou logo pe ʻi te ʻu palalau ʻaia te meʻa, ʻe kua faigaʻa pe te taʻi tagata ʻaeni ke ʻi ai hona ʻu fuli. Kaʻe kia matou matuʻa la ia ʻi te meʻa, mole matou loto ki ai, ʻaē ke fefuliʻaki, naʻa foki fai ia te ʻu lelei ʻaē ʻo te paʻaga ʻi ʻUvea mo Futuna. Koia hona, kua tokaga kei te hahaʻi ʻi ʻUvea mo Futuna, pea foki fai te tohi lao, kua leha hona tou fefuliʻaki. Koia na, ʻaē kia matou matuʻa ʻaia te temi, kei nofo pe matou ki te taʻofi ʻo te tohi lao ʻaia. Ke fakamoʻoni e Futuna ia te koga ʻaia. Ko ʻeni te meʻa au fakahā atu kia koe, Masi. Ko te tahi koga la, ke au fakahā atu pe, he ko te meʻa ʻe ta palalau ki ai, logo pe he ke fehuʻi mai. Ko te temi la, ʻaē neʻe malolo ai leva ia te ʻuluaki tepite mo te senatea. Kaʻe hoko leva e Piliala pea mo Popilio. Pea ʻi te temi ʻaia neʻe hū leva naua ʻi te fono, pea neʻe logo leva ia te tagata ki te meʻa ʻaē kua kamata palalau ia te fono lahi ʻaē Falani ki te département. Pea foki fai pe e ʻaluʻaga Atelema kia au, ʻo neʻe mai ʻaē, neʻe kole mai la ke ta ʻalu pea mo Pokotea. Pea neʻe he mole au ʻiloʻi fakahā mai he kua ke ʻiloʻi. Pea neʻe mai la ʻaē ko te fia palalau mo maua, ko te département ʻaē lau ki ʻUvea mo Futuna, he naʻa ʻiloʻi ʻe feala. ʻE tama gahi e naua ʻaē, ko te ʻihi ko te ʻu vae paʻaga ʻaē ʻi Falani, ʻe lahi mamaʻo age te ʻu vae paʻaga ʻaē ki te ʻu fenua ʻa te département. Pea neʻe maʻu mai ʻaia ki te mai, pea ʻi mai leva te tagata kia maua. Tio mai, ʻe au ui atu kia koulua, ko ʻeni pe te meʻa au fakahā atu. He mole galo kia au ia te hahaʻi ʻaē neʻe natou vote kia maua, pea mo toku ʻofa kia natou he kei maʻuli te hahaʻi matuʻa. Ko lolo ki ʻUvea, kia Lavelua. Pea ʻe mole ʻalu he tokotahi. Kua lolo tokolua. ʻE maʻuhiga age tama ʻalu tokolua. Pea kua lolo fakahā kia Lavelua, neʻe kua lolo fakafelavaki ia, pea mo fakahā ki ai ia tana manatu ʻo fakalogo pe ki te meʻa ʻe ina filifili. Pea neʻe maʻu loka atu ki ʻUvea. Maʻu atu loto ʻaia, ʻo motu ki Sansane, ʻo felaveʻi pea mo te hau, pea neʻe maʻu atu pe foki te vakalele, pea mai Atelema kia au, ʻe ke fai tata fekau. Kaʻe au fai au tata fakafelaveʻi. Pea au ui atu ko, fai te fakafelaveʻi, pea mo fai te fekau. Oho, ta vaevae pe. Pea ʻi tama hū atu ʻaē ki fale, ko ʻe fai atu foki Atelema te fakafelaveʻi, kaʻe mai ia te hau. Tuku koulua, fai mai te fekau, ʻaē kua lau mai, he kua lau mai na, ʻe ʻi ai te fekau. ʻIo foki. Pea mai Atelema kia au, pea au fakahoko ai leva. Ke Lavelua, te felaveʻi, mo te felele mai maʻu ʻaeni ko tou fanau atu ʻaeni, maʻuli Kaletonia. Ko te ʻu manatu pe, mo te ʻu sio, pea mo te fia faiga pe ke kaku mai, ke mahino kia koe, he ko koe ʻaē ʻe ke taupau te maʻuli ʻo te hahaʻi, pea mo te fenua. Ko te meʻa ʻaeni neʻe fakahā mai e te tepite Loti, ke maʻu mai ʻo fakahā mai kia koe. ʻE kua ʻosi palalau ia Samino pea mo Makape ʻi Falani, pea mo te ʻatu minisi, ki te liliu ʻa ʻUvea mo Futuna ʻo département. Ko lua fakahā ki ai, ʻe mole lelei kia au. Ke pea ke na ʻiloʻi taku manatu. Ko te département, ʻe lahi te paʻaga ʻaē ʻave ki te ʻu fenua ʻaē. Kaʻe mole tatau ia mo te falā ʻe ʻaumai ki ʻUvea mo Futuna he territoire ai. Kaʻe lelei age pe tana nofo ʻi te territoire, he feʻauga pe te kaugamālie ʻo te hahaʻi mo te kiʻi paʻaga, pea ko te taʻu fuli pe ʻe hakehake mai. Taʻi ʻaē meʻa, kua fakahā kia Lavelua. Kapau ʻe ʻio ki te département, ʻe lahi te falā. Pea ko te hahaʻi ʻi te temi ʻaia, mole kei tokaga ki te agaʻi fenua, kaʻe kua tokaga ki te maʻuli ʻo te paʻaga. Koia la neʻe maʻu loto fakahā ki te ʻafe ʻo Lavelua, ʻo ʻuhiga mo te koga ʻaia. Pea neʻe kua hope foki pea maliliu mai maua. Koia la te potu ʻe au fakahā atu kia koe, ia te koga ʻaia. Pea tuku pe kau ʻai atu ke ʻosi. Neʻe logo pē ia Napole ʻi taku palalau ʻi te meʻa, neʻe kua palalau pē ki te koga ʻaenī, pea foki faʻi tuʻu ia ʻoku. Pea ʻui mai e Napole kia au, ʻe au haʻu kia koe, koteā? Sa ʻe haku hala, oho. ʻE tā ko te meʻa ʻaenī neʻe ke palalau ke hifo atu mātou ki Santo, neʻe kua ʻosi liliu koulua. Pea au hānea. Sio mai, neʻe ʻosi te fono, pea ʻui mai e Samino, mole ke ʻalu ki he meʻa, he tou hifo muʻa ki Lavelu ʻo fai te fekau. Pea neʻe au ui age ki ai, koteā te fekau? Pea ʻui mai hoki ke ʻilo ʻi lalo. Olo falā ʻaia, ko te fakamatala ia ʻa Napole kia au, he neʻe natou. Olo falā fai te fekau kia Lavelua. ʻAē ki te fakahā age kia tafe ʻo Lavelua, ko tamatou tau mai ʻaenī, ko te māsio ʻi te ʻu fono ʻaē Falani, ko te atu pule ʻu fenua ʻaē te département. ʻE tuʻa tolu ia pe tuʻa fā tona lahi te falā ʻaē kia nātou. Ka ki ʻUvea, ki Telituʻa, mole foki lahi te kiʻi falā ia. Pea mole lelei ia ia ke na fakasiosio te meʻa ia, pea mole feala ke liliu ia ʻUvea mo Futuna ʻo département. Pea koia lā ʻe tā palalau ki ai Malenima ki te koga ʻaenī, lā ko he koga mole tonu ke tā palalau ki ai, kaʻe ko foki ʻo ke kū mai. ʻE au fakahā atu pē te ʻu gāue foki neʻe fai, pea mo te ʻu meʻa neʻe tokoni ki ai. ʻO foki lā māua, pea ka kua ʻosi liliu mai māua. ʻO fakahā mai lā e Napole tanatou felogoi, neʻe ui age pē ia te hau, ko te faʻahi ʻaenī ʻe mālō ia. Pe lahi te paʻaga, pe veliveli, kehe pē kotou poto ʻi tona taupau te hahaʻi, ke tou agatonu ki ai. Kaʻe tou ʻai muʻa ʻi te kiʻi paʻaga ʻaē ʻe lelei tona veliveli, kaʻe kovi tona lahi, naʻa foki fā kua tou tuʻutāmaki ai. Neʻe mole pē ʻe mahino lelei foki, mahino lā mo tau matuʻa ki te agaaga ʻo te ʻu tali palalau ʻo te tagata. Neʻe feiā pē tana ʻu palalau. Silou. Pea neʻe na ia ui age pē, pea ki tatatou palalau kua feʻauga. Neʻe mole foki lā tali mai pē, pea na tali atu pē, pea kua tou feʻauga ʻi te koga ʻaenī. Pea gata ai tanatou palalau ʻaē ki te département, ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu lelei ʻaia, ʻe au fia fakamatala atu pē, kapau neʻe mole ke kū mai, kaʻe kātaki ke, ko te ʻuhiga ʻo te palalau. ʻE ʻi ai leva te ʻu meʻa kua kita faihala ai, naʻa kua kita faihala ʻi te palalau, mole ko he meʻa neʻe tonu ke palalau ki ai. Ko tona ʻuhiga ʻi taku fagogo atu, Sosefo Falaeo, ʻe kotou nofo pē ʻo maʻuʻuli ʻi Kaletonia, kaʻe tautau ifo pē ʻokotou loto ki ʻUvea. Koia ia Niu. Ko te ʻuhiga ia ʻa te tagata ʻUvea mo tagata Futuna. Ko te ʻi he matou ʻilo pē ko matou ʻaenī ʻe maʻuli matāpule ʻi Kaletonia nei. Kaʻe ʻi ai tamatou fenua. Kaʻe logo pē te mole fua la te meʻa, kaʻe ki te tagata fuli pē, ʻe hagē tautau ki tona ʻatamai mo tona mafu, ʻe ʻi ai tona fenua neʻe tupu ai. Ko te ʻuhiga ʻaia ʻo te matou ʻaē maʻuli matāpule henī, mole kehe ia Futuna pea kehe ʻUvea. Koteā lā ia tau faʻahiga sio pe ko tau fakaʻamu, koteʻuhi foki ko te taʻu ʻaenī ka haʻu ʻaē fakamanatu ai ia te tohi lao ʻo tātou, te kātoa leva tona taʻu 60. ʻE ke fakaʻamu ʻe ki te taʻu ʻaia? Ko te ʻu fakaʻamu foki ʻe fai, tonu pē ke fai, kaʻe mole ʻilo pe felogoi mo te ʻu fakaʻamu te sio ia te taʻi tagata ʻaenī. Ko te taʻi tagata ʻaenī ʻe mahino pē kia koutou, koutou foki neʻe ako koutou, pea ko takotou fakasiosio, ko takotou fakakaukau, ʻo ʻuhiga mo te ʻu meʻa ia, pe ʻe ke fuli ke feiā, pe ʻe te meʻa ʻaē, naʻa ʻaoga mo lelei kia koutou. Koia lā ʻe neʻe kua pala atu pē kau nei, mole haku sio ki ai, ʻo ʻuhiga mo te ʻu manatu ʻaē ʻa koutou, ko te meʻa pē au sio ki ai, ke au nofo pē au ʻi taku manatu, ke au nofo pē au muli ʻi te tohi lao ʻāfea. Kua tā toe foki mai leva Sosefo Falaeo ki te maʻuli ʻo koutou ʻi Niu Kaletonia, pea fakalea pē naʻa lahi fau ia taku fia ʻilo ʻi meʻa fuli. Koteā lā ia tau fakasiosio ki te kahaʻu ʻo te ʻu aga fakafenua pea mo te agaʻifenua ʻa tātou ʻi Kaletonia nei, ʻe loto ki ai pea manako ki ai ia te ʻu fānau mo te ʻu mokopuna ʻo koutou ʻe maʻuli henī? Ko te potu, ko te potu ʻe faigataʻa. ʻO faigataʻa he ko te fakaʻamu foki ia mātou, ʻaē ko te tamai mo te faʻē, tāfito te ʻu tagata ʻaenī, ʻe ʻi ai lā nātou ʻaenī meʻa. Ko te ʻi mahino kia nātou te maʻuhiga ʻo te agaʻifenua ki te maʻuli, ki tona ʻu fakaʻapaʻapaʻiaga ʻa tātou, pea mo te ʻu meʻa te ʻu felāveʻi, ʻe maʻuhiga ai pē, ʻi he ʻi ai te agaʻifenua, ʻe mahino ia ki papālagi mo te ʻuli ʻi meʻa. Kaʻe ʻi te temi foki ʻaenī, ʻe kua kaugā mālie ʻUvea pea mo Futuna henī. Mole ʻiloʻi pe felogoi foki ia te maʻuli ʻo te temi ʻaenī, maʻuli ia te lolotoga nātou ʻaenī ki mālohi, Pea mo te temi ʻae ka haʻu, pea mo te pe hoko atu te meʻa ki natou mataupau, pe hoko atu leva ia kia natou, kua fia fai pe natou ki te ʻateaina, mole he meʻa ʻe natou pipiki ki ai ʻo maʻua ki ai. Kotea ia he ʻu puleʻaki ʻe feala anai ke fai foki, Sosefo Falaeo, ʻi tou ʻuhiga ko koe ko te tamai, ke natou manako foki pea mo fia fai ʻi te ʻu aga fakafenua ʻa tatou? Ko te puleʻaki pe tahi, ko natou ʻae ko te ʻu pule palokia. Natou ko te ʻu pelesita ʻae ʻa Futuna mo ʻUvea. Ko te ʻi he tonu ke fono tuʻumaʻu. ʻE ava tuʻumaʻu heni ki te palokia ke fai hana fono fakapalokia. Pea ko te temi la ʻaia, ʻe tuku natou pe foki ʻaia, hage la ko te meʻa kua mai, ko te meʻa pe ʻe au sio atu ʻe feala, he ko natou pe ʻaia, ʻe tonu ke natou fono fakatahi pea mo tona palokia, pea ko te ʻu palokia fuli, ke natou kole foki ki te tamai mo te faʻe, ʻuhiga mo te hoko atu, ke au fakamai fakamahino lelei ia te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli fakafenua ʻa tatou, ia tona maʻuhiga ki te ʻu fanau mo te mokopuna, ke natou mataʻofa foki ʻi tonatou hoko atu. Ko te koga pe ia ʻe tahi ʻe feala, kaʻe ki te ʻui ke tau atu pe koe fai ki tau tama ki ʻae meʻa. ʻE ke palalau atu koe kaʻe haʻu tau tamasiʻi ʻo meʻa, ke logo atu pe koe, kutimi kua. Fai fakapaki ta koe, ko la te ʻuhiga ia te meʻa, ko te maʻuhiga pe au ia atu ko te puleʻaki pe ʻe tahi, ʻe tonu ia te kau komite fakapalokia, ke natou maopoopo, fono mo tatou fono fakakamamalie, ʻo talanoa ki te meʻa, he hoki maʻuhiga. Ko te he ʻavatu te fono ʻaia kia natou ʻaeni mole kaku mai, pea ko te meʻa pe ʻe ui natou, kotea te fono neʻe fai ʻaeni, ko te meʻa pe tou talanoa ki ʻaeni fono, neʻe tou fono ki te maʻuli fakafenua, ʻuhiga mo tona hoko atu, ke feala ki tatou ʻu fanau, mo tou, ke natou mataʻofi, he ʻaoga kia natou ia te lelei, mo te ʻu ko te agaʻi fenua, ʻe fakaʻapaʻapa ia agaʻi ia tatou, pea ko te tokagaʻi ia tatou, ʻuhiga mo te hoko, mo te temi ʻae kia muli. Ko te fakakaukau ʻaia ʻe ke kau mai, pea ko taku manatu pe ʻaia, ko te potu pe ʻaeni ʻe tahi ʻe feala, ke tutuʻu ki ʻaluga ia te kau pule palokia mo te hahaʻi ʻae komite, ʻo fakasiosio te ʻu ʻaho fono, mo palalau ki te koga ʻaia. Sosefo Falaeo, aʻu mai la ki te ʻaho ʻaeni ʻe ta felogoi ai, ko tata kiʻi motu masiva ko ʻUvea mo Futuna, ʻe ʻalu pe ia te hahaʻi ʻi te taʻu fuli, ʻe hifo pe ia tona kaugamalie ʻi siʻi taʻu fuli. Kotea la ia tau manatu ʻa koe ki te koga ʻaia, te kua folau foki, te kua ʻalu feia te hahaʻi, kua natou muliʻi pe natou ia siʻi ala ʻae kua ke tofa koe? ʻE feala foki ke ʻita foki ia natou ʻaia, ʻe kua mavae mai te fenua, ʻo la kaʻe seʻi te fenua, ʻuhiga mo tata palalau, kaʻe ki tatou sio atu, ʻe logo kau fuli pe ʻaeni matou. Ko tata tuʻu ʻalu leva ʻalu maʻuli matapule tahi fenua, kaʻe ʻi ai tota kele, ʻi ai tota ʻapi, neʻe kita faʻitaliha ai. Pea ko ʻe la ʻae tou koga ʻaia, tahi ʻae meʻa, mole foki kei he fatogia ʻi ʻUvea mo Futuna. Kua fimalie te maʻuli ʻa te hahaʻi, ko te ʻu kiʻi aga fakafenua ʻe fai, mole ko ni meʻa mai hage ko te temi ʻae. Kaʻe matou puna mai ai, te siʻaki ʻo natou ʻapi. Kaʻe ʻomai ia ʻo maʻuli ʻi te ʻu fenua ʻaia. Pea ko taha foki te maʻuli ʻaia, mo te fakakaukau ʻaia. Ke siʻaki tota fenua, kaʻe kita ʻalu ki hē, kaʻe ʻi ai te ʻu lelei neʻe kita maʻu. Ke ʻiloʻi, ko te tokolahi te kau palagi ʻe natou palalau ki te koga ʻae, pea neʻe matou logo pe ki ai, he natou lau feia. Ko te palatiso ʻi malama nei ko ʻUvea mo Futuna. Ko tona tupuʻaga, ko te ʻu lelei ʻa totatou ʻu motu, he mole ke ʻalu mamaʻo koe mo he meʻakai, maʻu te meʻakai ʻi te kele, pule ki tou ʻapi mo tou ʻapi, ʻalu ki te tai ke fai te ʻalu ke, mole ke fai ke, ko te ʻu lelei ʻaia neʻe talanoa ke, pea mo te ʻu meʻa fuli ʻe maʻu mai te ʻu mate ʻakau, pea ko te meʻa ʻaia neʻe lahi te talanoa ʻa te kau palagi ki ai, neʻe natou lau feia, ko te palatiso kei toe malama nei ko ʻUvea mo Futuna, ʻi te ʻu meʻa fuli ʻae au palalau atu ki ai. Mo hima. Ko ʻeni leva Fetuʻu Folau siʻo temi felogoi ʻi te talanoa ʻi te afiafi nei kua fakaʻosi leva. ʻE au fakaʻamu ʻe ʻi ai pe hau kiʻi, au ʻamanaki ʻe ʻi ai pe hau fakaʻamu ʻe feala ke tuku mai mo tapunuʻi ʻaki ia te ʻaluʻaga pea mo ta talanoa ʻi te foyer ʻaeni ʻo ʻUvea ʻi Kaletonia. Mālō. Mālō Malia Nive, te ʻaluʻaga ʻo tau tuku mai he palalau ʻi mo te koga. Kaʻe ki te ʻaluʻaga ʻo ta palalau, ko te ʻu fakaʻamu foki ʻe tonu ke fai, ʻuhiga mo te kāiga ʻaeni ʻe logo mai ki ta palalau. Kaʻe ko he meʻa ʻe tō hala, pe mole felogoi mo ta ʻu palalau. ʻE sio mai pē te kāiga ki toku ʻuhiga matuʻa. Kua ʻi ai te ʻu meʻa kua tōtō, mo te ʻu meʻa kei manatuʻi. Kaʻe ki te ʻaluʻaga ʻo te palalau, ʻe ko te meʻa pē au fakamālō lahi kia koe. Mālō te ʻaluʻaga ʻo tau kātaki, pea mo tau tuʻulaki ia te gāue ʻaenī neʻe ke fakapapau ki ai ke ʻalu ʻo toʻo. ʻE ʻaoga kia koe, kaʻe lahi age tona ʻaoga ki te kaugamālie ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe maʻuli ʻi tou fenua. Pea feiā mo te kāiga ʻUvea mo Futuna ʻe maʻuli matāpule ia mātou ʻi henī, ko te ʻihi ka mātou nofo, ʻe hagē ai pē ki te temi kua māhani te hahaʻi ki te Talanoa ʻUvea, ʻe maʻua pē te loto fale fuli ke na fakalogo te ʻu logo ʻa ʻUvea, he fia logo ki ai ki te ʻu palalau fakaʻuvea, pea na fia ʻiloʻi te maʻuli ʻa ʻUvea mo Futuna, pe feafeaʻi. ʻIa lā ʻe au fakamālō lahi kia koe ʻi te ʻaluʻaga ʻo tou ʻofa mo tau kātaki mo tau manatuʻi foki au ko te matuʻa. Pea ke haʻu pē ʻo fakapalalauʻi au ʻi te ʻaho nei, kaʻe ko ia ʻe au fakalelei atu, kaʻe ke sio mai ki he ʻu koga tōtō. Kua kehekehe foki te temi ia. Mole kei hagē ia ko te temi ʻaē kua ʻosi. Pea ki te ʻaluʻaga ʻo te kāiga, ko te ʻaluʻaga leva ʻo te felāveʻi ʻa māua mo te fānau, ʻe au fakafelāveʻi atu kia koutou fuli ʻe maʻuli ʻUvea mo Futuna. Pea feiā ki Kaletonia nei. Pea ʻe au toe fakamālō atu kia koutou takitokotahi. Mālō takotou kātaki mo te tali ʻo te ʻu faigataʻaʻia, pea mo te ʻu meʻa fuli ʻe tonu ke tali, ʻe ʻaē kei maʻuli ia te ʻu mamahi ʻaia. Fakaʻamu ke hoko atu ia te maʻuli, ʻaki te maʻuli fakalotu, pea mo te maʻuli fakafenua. Kua fakaʻapaʻapa atu kia koutou fuli. Mālō. Pea kua fakatahi leva pea mo te tuʻagaʻane ʻaenī ko Kaio Tui ʻo fai atu he fakafetaʻi kia koe Sosefo Fetuʻufolau Falaeo ʻi te ʻaluʻaga pea mo tau fakafaigafua ia te kole ʻa Talanoa, ʻe kua maʻofa atu. Mālō. Tou foki mai leva kāiga mai te foyer ʻUvea pea mo Futuna ʻo haga tonu ʻosi ki Futuna mamata ki te Filifaiva ʻa te SIOF ʻi te taʻu 2006, Matalose pea mo te Lealea Fagona. Pe neʻe feafeaʻi kāiga ia te ʻu maumau ʻo te afafana ʻi te taʻu 1991? Tou maʻu logo. Kapau neʻe haʻu Futuna ʻi te fakalaka ʻa te afafana pea ko te gatu foki la ʻo he meʻa lelei. Kaʻe kia tatou kua tou takatuʻu he ko te Feliano ʻanāfi, ʻuluaki Feliano ʻo te māhina ʻo Malesio, neʻe fakapuna maʻuli he neʻe mole foki tou ʻiloʻi ia te tō ʻa te matagi. Neʻe tō pōʻuli te hilimāʻu pō ʻo lau hola pe ia tana fai maumau. Koia kapau neʻe tō ia te kovi ʻo te afā ʻofa neʻe ina fuaʻi tatou ʻi Fepualio ʻo te 90 ki te tai, kaʻe neʻe lahi ʻaupito ia te tokovi pea mo te mālohi ʻo te ʻutuʻani matagi ʻa te afā ʻaenī, 120 kilometa ʻi te hola. Tokofia ʻo tatou heʻeki moe ke ʻana mālōlō ʻi tana fia lagaʻi ia te ʻu nofoʻaga ʻae neʻe maumau, lau pe ki te 140, lau ki te 20 ia te ʻu fale fakatatou ʻae neʻe tuku ki te kele. Kaʻe feafeaʻi foki la ia te potu ʻo te ʻu laini telefoni pea mo te hila pea mo ʻihi fale koloa, ko ʻihi fuʻu ʻakau neʻe holo ai ko ʻihi nofoʻaga ʻo hagē la ko te ʻapi ʻo te matuʻa ʻaenā. Neʻe au logo pe au kua makiki ia te ʻu fuʻu ʻakau ʻaenī neʻe tuʻutāmaki ai toku ʻapi, pea au hola mo taku fānau ki tuʻa. ʻE au tō atu pe ki tuʻa kaʻe haʻaki ifo te ʻapi ki lalo. He ka nau nofo la ʻi fale mo taku fānau, ka nau ola ʻe ʻi ai pe tuʻutāmaki. ʻI te ʻu tala ʻa te potu gāue ʻa te meteo, te foʻi numelo ʻo te fuafua ʻo te lahi ʻo te ua ʻae neʻe tō ia hola pe ʻe 12, ko te 541 milimeta. Mole tou puna maʻuli he neʻe tō hoholo ua pe ʻi te ʻu vāhaʻa neʻe hoko pea mo te afā, meʻa ʻaia neʻe tupu ai ia te tokatoka ʻa te vao ʻakau. ʻI te faʻahi hihifo ʻo Haʻua ʻi ki Hahake, Lavegahau mo Malaʻetoli, neʻe kua lofia ia te ʻu nofoʻaga, te ʻu gāueʻaga, pea mo te ʻu ala pe lava. Aga kua tou māhani ki ai, ka na ʻaua la ia nātou ʻo te circonscription, te talavo, nātou gāue hila mo te telefoni, mole foki vave ia te feʻaluʻaki ʻae ʻi te ʻu ala. Ko te meʻa kua fai e te fono gāue neʻe takitaki e puleʻaga, ko te fai ʻo fakatuʻutuʻu ʻaenī, ko te fakanofo ʻo he komisio ʻi te palokia takitahi ke gāue ki te fakaau ʻo te ʻu maumau, potu tāfito ʻo te ʻu gāueʻaga. ʻO nātou kamata gāue ʻanai ʻi te Mōnite. Lua, ko te tahi leva komisio ka taki tonu e te kōvanā, kaʻe ina fakaau fakaʻosi leva ia te ʻu fuafua. Tolu fakatuʻutuʻu ʻo te fakahoahoa leva ʻo te tae ʻo te ʻu vao ʻakau lalahi, te ʻu vaʻa ʻakau lalahi ʻae ʻi te vaʻe ala. Kaʻe kua māhani pe kia tatou kua teʻiteʻi toʻo pe ia te lahi ʻo te gāue e te tagata takitokotahi ʻi tona kolo kaʻe feafeaʻi ia faʻisua. Ko te ala ʻaenī kua tuʻutāmaki. ʻE fakapuna maʻuli kia tatou ʻi te ʻaluʻaga ʻo te fagaʻi ʻaenī neʻe hoko kia tatou. Kaʻe ko te ʻu fagaʻi fakanatula. Koia ʻe hage fakapuna maʻuli kia tatou. Koia Lusia ki te ʻaluʻaga ʻo te potu ʻaenī. Kua pupunu te ala ʻaenī. ʻE holo te matakele ʻaenī. Koia neʻe mātou haʻu ai ki henī mo te ʻu masini ʻaenī. Mole he faleako neʻe ava ʻo mole foki tou fehuʻi he ko te hala pe ia ʻa Frane. ʻI te hoha ʻa te tagata fua pe ki tona nofoʻaga pea mo te maʻuli ʻa tona fāmili, neʻe mole toe ʻatali ia he tahi, ko te fetokoniʻaki fakatatou ko ia pe ʻe moʻoni ʻi te ʻu temi tuʻutāmaki. Mai Vailala ki ʻAhoa ki Vaimalau neʻe hili atu ai pe ia te ʻu fakafisi neʻe tō e te matagi mo toe fakamālohiʻi ia te ʻato ʻo te fale lau mo te fale sima neʻe laveʻia ʻi te afā. Ko te ako ʻe hoko atu pe leva ʻanai ʻi te Mōnite ʻi te faleako fuli ʻo ʻUvea pea mo Futuna. Un peu de douceur pour terminer ce soir. Nous retrouvons tout de suite le duo dʻenfer de Vitaa et Slimane, Avant toi. Y avait pas dʻimage, y avait pas de couleur, y avait pas d'histoire, mon âme sœur. Y avait pas les fêtes, y avait pas le cœur, aucun sourire, mon âme sœur. Tu sais, le monde ne tournait pas rond. J'avais les mots, mais pas la chanson. Tu sais, l'amour, tu sais, la passion. Oui, c'est écrit, c'était dit. Oui, c'est la vie. Avant toi, je n'avais rien. Avant toi, on ne m'a pas montré le chemin. Je sais, le ciel ne m'en veut pas d'avoir posé les yeux sur toi. Avant toi, on ne m'a pas montré le chemin. pas le bonheur, jʻavais pas de raison, mon âme sœur. Y avait pas de rire, mais y avait pas de pleurs. Jʻétais seule ici, mon âme sœur. Tu sais, le monde ne tournait pas rond. Jʻavais les mots, mais pas la chanson. Tu sais, lʻamour de toutes les façons. Oui, cʻest écrit, cʻétait dit. Mais cʻest la vie. Avant toi, je nʻavais rien. Avant toi, on mʻa pas montré le chemin. Je sais, le ciel ne mʻen veut pas dʻavoir posé les yeux sur toi. Avant toi, on mʻa pas montré le chemin. Avant toi, je nʻavais rien. Avant toi, on mʻa pas montré le chemin. Avant toi, je nʻavais rien. Avant toi, on mʻa pas montré le chemin. Je sais, le ciel ne mʻen veut pas dʻavoir posé les yeux sur toi. Avant toi, on mʻa pas montré le chemin. Koia kāiga ia Moana ʻi hotatou taumāvae fakagafua mai pē, kau foaki atu heni he fakafetaʻi mo fakamālō ki te pelesitā ʻo ʻUvea pea mo Futuna, te foaʻi ʻo ʻUvea mo Futuna, ia Tateo Senigatoa, ʻo feia pē ki te tuʻagaʻane gāue ʻo te NCA ʻi Numea, kae mole galo ai foki ia te tuʻagaʻane gāue neʻe na teuteuʻi ia te koga fale ʻaenī ke feala ke fai ai te talanoa. Kāiga ki te ʻu koga neʻe heʻe tuha, ʻe au kole fakamolemole atu, pea kua ʻofa atu.